Ónora de ettú zai no faro, añára zai no farir. Baade Pakistanottún, Indiattún musolman zadde dekíle bátor hañjja bori roiyé, fotót háibálla. Decór manúic zar goi bidece, san ulile fosintún, faní zorer sukottún, dil hánir biyagunottún. Dua goijja zar goi Mokka Corife, zai no farir fara goribe. Dua goijja zar goi Mokka Corife, zai no farir fara goribe. Mina zaiya fattór maittam, boc cóitannar mukottún. Allah, faní zorer sukottún, dil hánir biyagunottún. Añárar matár uore guzoijjé kiyá no zai? Allah duniya yiánor mazé zedún manúic zati, insán zati di feçáiye, insán zati di feçái baade abar fottí zuge zuge nobi di feçáiye. Ki di feçáiye sá? Hotá gom gorí buzí za foribó. Hotá inóttu dhéila baribó, Kuran hádis beci hótara zinis. Onoráre uba no, meman aigondó hoilé meman aigondó fúra giyé goi. Eçé alhamdu hoilé eçé hoddilla hotá iín onoráre iín hoilé, onorá iín añáráre ki foráren hoibá? Iín Kuran hádis beci hótara elóm. Zeto melibó, iín kiyór dóilla, atar dóilla, moidar dóilla, zeto melibó farar, eto melibó. Iínore beci daf gorí fúna foribó, ekkána gorí diyan loijjé dé óile, mouzu hára felibá. Allah duniyar mazé insán zati di feçái, yar age jinnat accíl. Zuge zuge nobi di feçáiye, nobi aile mottor manúic dui bák. Ho bák? Nobi aile mottor ho bák manúic? Ek bák manoiya, ar ek bák no manoiya. Manoiyar dhái hom, no manoiyar dhái beci. Gom gorí buijjó ze duniya yiánot hókor dhái hom, batelor dhái beci. Ze dhái beci, hé dháiye o dháire ki goré? Cíkar bana. Duniya héen de, duniya onor dhái no. Hálor murótor dó, foóirotor dó, oil mase jafani mas há. Óile de, oil mas gudát foille hala ica há, aró no faile fainna hábor dó há. Mane ze, no mate ó, duniyar yián kudurotir nezam. Nobi aile manúic ho bák óde? Dui bák. Ek bák manoiya, ar ek bák no manoiya. Manoiyar dhái hom, no manoiyar dhái beci. No manoiyar dháiye manoiyar dháire mare, dóre, zulum gore. Gore né de? Bái o muhtarom, buzurgo, dustó, e zulum hade manúic inore Allar zate pakottún ador no lage de no? Ki no lage de no ze? Gór furi giyé goi de, beça sára óiye de, bari sára óiye de, manúic inore asmanor mazé boire de, morot dónore banaiye de, Allattún ador no lage de no? Allah Rabbul Alamine manúic inore ekka futtánine bútore sówa emtahan gorí saá de. Ki gorí saá de? Hotá gom gorí buzá foribó, bái o muhtarom, buzurgo, dustó, janabe Muhammadur Rasulullah tuáñr Allattún ador mon asé né? Asé né ze? Muhammadur Rasulullah tuáñr Allattún ador mon asé né? Allar zate pake kiyamotor maçor mazé nobire makame Mahamudor dake sójida goríballa héçe foijjonto cás uggúa dibo óiye de. Ettor hassínoni Allattún ibá bade duniyar mazé banaiye de maincór bútore ador mon asé né? Ibáre Cábe Abi Talebor mazé 3-4 bosór bon gorí aijjé de Allaye. Allattú nobire de tomon no hoó de niki? Namate zuwa. Ki goijjé de? Allar zate pake nobire emtahan goijjé de. Ki goijjé de ze? Emtahan goijjé de Hozorote Musa Kolimullare. Misirottú nelai diyaré Hozorote Cuaib alaihissalatu wassalamore bostir mazé ma babottú dure goijjé de, Allattú Musa Kolimullare ador no lage de niki? Namate zuwa. Hozorote Isa alaihissalatu wassalamore koume háitto giyé de, góror sót siri aró sal siri asmanor mazé tuli félaiye de, háitto di félaiye de, Allattún ador no lage de niki? Namate zuwa. Allattún zare ador laibo. No buzó niki de? Allattún zare ador laibo. tarare ekka duk dibo. Góror mazé ze miya bibir dormiyanor mazé ador beci óibo, e miya bibir dormiyanor mazé hoijja beci óibo. Mane ze bekkúne giristi gorí aiyór de no ni? Bái o muhtaram buzurg dosto, Allar zate pake zedún nobi ottú rosul duniyar mazé feçaiye, sóiyi gonti Allah zane. Ín bekkúnore emtahan goijjé de goijjé. Allah Rabbul Alamine Kuranor mazé uggwá nobire hás gorí zikir gorér. Zebe nobi uwar nam óilde Hozrote Ibrahim Kholilullah alaihis salatu wassalam. Fore sólibo hotá, onora fore de hotá buzí faribá. Allah Kuranor mazé Hozrote Ibrahim alaihis salatu wassalam ibar sombonde Kuranor mazé Allar zate pake boyan gorér, "وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات." Añí Allaye, ó nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallam, tuñí ekka zikir goró, ottór gótona ze ottór mazé añí Allaye Hozrote Ibrahim alaihis salatu wassalamore emtahan goijjílam. Hoi ekkán hotá loi, hoi ekkán hotá naki onorare boyan goijjóm de. Allaye ki hoór? Añí Ibrahimore hoi uggwá subject loi emtahan, mobazi ókkol eskulor mazé, madrasar mazé niki ek basa loi emtahan lo niki subject bekkúnor emtahan lo? No buzó niki de? Subject bekkún Bukhari, Tirmizi, Muslim, Abu Daud, Ibne Majah, Nasai. Bóle bekkún loi sódor sáttara bekkúnor emtahanor pareca bana. Ze fuaye fottí uwar mazé cúndor gorí pe gorí faribó, lekí faribó, tare cóto cóto guntu mark de. Dekí no de ze? Fua ibare maincór mojlisor mazé loi zai baade fua uwá kule madrasat ottu top goijjé, fua ibare uggwá kitab diya zar, fua ibare uggwá ek zura hót diya zar, uggwá kolom diya zar. Dekí no de ze? Emtahan goré yó, emtahan yián loi sualore abar kiyó goré? Allar zate pake duniyar mazé nezam zendilla bandaye solar, endilla gorí nobi ólore emtahan goijjé. Nobi ólore emtahan gorí baade Allar zate pake abar sual yiánore ki goijjé? Haitté. Haçi baade Allar zate pake enam ó diye. Kiyó diye ze? Enam ó diye. Rabbul Alamine Hozrote Ibrahim Kholilullah alaihis salatu wassalamor sombonde formar, "وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات." Allah formadde, añí Ibrahimore hoi uggwá subject loi aró emtahan goijjílam. بكلمات, e hotát buzí sailé añí Ibrahimore hoi uggwá subject loi emtahan goijjí, فأتمهن. Allah hoódde dui sair mak oddú hom sára kule sual bekkúnore pe gorí félaiye, añí Allaye enam dir, قال إني جاعلك للناس إماما. Allah hoódde, Ibrahim, tui emtahanot fas ói giyói goi. Emtahanor mazé furafuri utori giyói goi, tottú cóte cót guntur mark agiyói goi. No buzó niki de? Allah hoódde, Ibrahim, añí tore, قال إني جاعلك للناس إماما. Ó Ibrahim, añí tore duniyar maincólla bóli neta banailam, imam banailam, pecuwa banailam. Ela subject ki ki saiyum, fore zai aró buziyum. Hozorot Ibrahim alaihis salatu wassalam, ibar nosolottún añárar nobi janabe Muhammadur Rosulullah, ربنا وابعث فيهم رسولا hoiyaré Hozorot Ibrahime dua goijjíl de añárar nobi aibálla. Nosolottú Allah, mor nosolottú uggwá nobi di feçá hoilde nobi ibá hon de? Hozorot Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallam. Hozorot Ibrahim alaihis salatu wassalamor in fore aibó, cómoi faile hoiyum. Hozorot Ibrahim alaihis salatu wassalamore Allah emtahan kilo kilo goijjíl de, hotá in hoóidde onora akol monore óre óre biakkolor uore hóro soro ówa foré. Onora bekkún akol mon. No buzó niki de? Borkir sulak guhái de gulla masi baiye, borkir dhake dhake dora. No buzó niki de? Kiyótte age ebbar ki hái de? Borki hái de. Onora añára bekkún borki háiya gulla masi ki no de? Onorare hono báñgi hoó foribó né? Niki les tuli bolok guru tokai guru foriso diya foribó, bade laif no goijjó. Hotá buzíyo. Hozorot Ibrahim alaihis salatu wassalam ibá óilde Erakor foidaic. Ó bade gouror thalottún ful fuçe hoó ekkán añárar murubbi ókkolottún hotá hoó, onorare ikká hoó no zani. górot ze, but biyari, but sino no de, but biyarir górot Azar nam nobi foida óiye. Hozorot Ibrahim aláihis salatu wassalamor sombonde Allar zate pake formar, zeéñtte Ibrahimottún ekka ekka canoddo bil sina cúru óiye, Hozorot Ibrahime bar mikká neile, but fuito no za, san dekíle íba mor Allah ba Allah, goríle mottor goillé de íba Allah no, no buzó né ki né? Bil dekíle Allah, goríle mottor Allah no, tara dekíle Allah hoito za, goríle Allah no. Yá akole solim ki no? Yá mukallaf biccára no? Hozorot Ibrahim aláihis salatu wassalam. Kiyá hoilé luwa no zaibo? Hozorot Ibrahim aláihis salatu wassalam hotá fora zai aró buzít fariba. Eén gottí, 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 gottí Hozorot Ibrahim aláihis salatu wassalamor kolbor mazé butor naforot foida ói zargói. Kiyór naforot foida ódde ze? But fuzar naforot foida ói zargói. Etunor mazé Hozorot Ibrahim aláihis salatu wassalamor decór mazé Id ai foóñiccé goi. Idor thaimot manúic bekkún idot neeli giyé goi. Hozorot Ibrahim aláihis salatu wassalamore bafe dhaker, "Ó fut, idot zai na?" Uggwá fua. Hozorot Ibrahime hoódde, "Ó baf, añár tobiyot bála no zar, cemare gom no lar, añí idot zaitam no." Etunor mazé bafe hoódde, "Ó fut, sabi walo, but hána zai butore hoi." Hozorot Ibrahime butore hoito giyé, keéngori hoiyé de, sabi kúli kuróil ekkán loi, bekkúnor goddon asé, uggwá uggwá bari di di, bekkún felai dibi laiya. Hone felai diyé de? Hozorot Ibrahim aláihis salatu wassalame felai dibi laiya de. Felai di baade Hozorot Ibrahimor bafottí bafdada, egana uccí decór neta keta bekkún ai foóñiccé goi. But hánar mazé goillé mottor saádde but hánar but bekkún báñga. Hozorot Ibrahim aláihis salatu wassalamor faijja manúic ókkole hone báinge, hone báinge, hone báinge, tadarok gottí gottí ekzone hoódde, hoódde Ibrahim hoódde, hoódde juan fua ite, butore hoódde bicí bura bála ókkol hoó. Eén hoiyé mottor Hozorot Ibrahim aláihis salatu wassalamore baccár muúntu házir goijjé, baccáre hoódde, "Tuáñra eén hodún cízor fuza kalla gor, zine mati no fare, no fune." Lamba hotá ikkán cómoi furai zaibo buli añí muúmikká zaidde zuwa. Eén hoiyé mottor Hozorot Ibrahime báinge de yián zettót baccáye zani faijjé. Etunor mazé decór manúic ókkolore oçal di félaiye. Oçal di baade Hozorot Ibrahim aláihis salatu wassalamolla dargúa dola goríballa, dargúar bodda tol dola gorí baade, petrol dhali di baade Hozorot Ibrahim aláihis salatu wassalamore oinor mazé furai diballa parliamentot faisala ói giyé goi. Hozorot Ibrahimore furai diballa zettót mazé oinor dhake loi giyé. Oinor tes loi aró Hozorot Ibrahimore oinor mazé furai dito loi zai no farer. Ela oinor dhake zettót loi zai no farer, ikká diyan diye. Sorhái hoilé sino no ze, rosi loi gurai Hozorot Ibrahimore sorháir matát tulibo. Rosi ei dile mottor Hozorot Ibrahim zai oinor talot foribo. Ki dicár ham goijjé deikkó no ze? Decór neta keta bekkún durottún sairé. Allar dorbaror mazé ferista ókkol dhak marer, "Ya Rabbal Alamin, Masum Ibrahime ki guná goijjé de, tui Ibrahimore saza diya cúru goijjós de?" Sorhái tuli zettót fakka raito sar, ferista ókkol tiyai roi Allar dorbarot foriyad gorer, sorhái bole no fakkar. شیطان دشمن ہے اولاد بنی آدم، وہی دکھاتی ہے راہ جہنم، سدا مگر دغا سے، وہی پھراتا ہے راہ خدا سے۔ Ó, añárar baforé lenna funa goijjíl de. Murubbi sáb, onor baforé zodi Guailla Dhelor bazaror mazé lenda funa gorí diyó de óile, manúic íbaré failé bodola loiba ki no loiba? Loiba né ze? Tóile manúic íbaye zeén hoó no solo de? Solo. Solo né ze? No solo. Onor baforé Guailla Dhelor bazaror marketor mazé onor baforé lenda funa goijjíl de. Héndilla ducmon ibáre ducmon mana foribó né dustó mana foribó? Mana de ducmon. Añárar onor bafor uddá mor ma, onor bafor uddá mor bafore, onor mar uddá mor mare. Jonnotor marketor mazé lenda funa gorí duniyat lamai diyé de hone? Cóitan. Cóitan na. شیطان دشمن ہے اولاد بنی آدم، وہی دکھاتی ہے راہِ جہنم۔ سدا مغرور دغا سے، وہی پھراتا ہے راہِ خدا سے۔ Itará sorhé fakkárat de tunor mazé cóitan na zai foóñiccé goi, óde sorhé héle no fakkár. Ezzone ezzone no hoón né, cóitan na bura maincór cokol dóri bade, ó nobire hijrotot zaibar cómot mazé bura maincór cokol dóri giyé de mocuwara dibálla. Uçe mocuwara gorédde eçe uá, tuáñra hoi diba né, eille yó Mokka wala manúic tuáñrattú loi zaiboi, no buzó né ki de? Mane ze, ó jolawotoni goríle yó tuáñrar hañsé abar fóuj banai goríbo, hoiyé ki no? Ekkán goró goi, kotol goró goi, en hoi aró mocuwara dille insani cokol loi, hoiyé ze, elaiyó Nomrudor fóuje sorkari dake boi. Ó babbai sorkari kalla engori taiti hoi. Hotá tará hoi gorot dottar mazé cóitan na. Bura maincór cokol dóri hoódde ya. Ó Nomrudor lockor, tuáñra zodi ekkán ham goródde óile, mor hotá dórodde óile, ettar mazé sorkari fatol ói zaiboi goi. Óde murubbi sáb ki goittá? Tuáñra ekzone uggúa uggúa mela fua liyó goi. No buzó né ki de? Ki aintó hoiyé de murubbi sáb? Uggúa mela fua liyó goi, maiyafuain hodún zon ré. Ani baade biyossor gorí sorkari hañsat zodi ekzone ekzon loi zena goródde óile sorkari fatol ói zaiboi. Etunor mazé uggúa uggúa maiyafua dettar mazé ani zena gora cúru goijjé. Etunor mazé Allah Rabbul Alaminor nuror fírista ókkol sorkari gujjattú za cúru goijjé. Foóila sorkari bor óilde fírista ókkole sibi dóijje de, no buzó né ki de? Fírista ókkole bordac gorí no faredde, Masum Ibrahim alaihissalatu wassalamore Nomrud óinar mazé ki Allah furai der buli hoi sorkari sibi dóijje de. Ela dettar mazé tará yián mazé zena gora cúru goijjé. Etunor mazé bái o muhtaram buzurg dustó, ekka boddiyar musolmanor maiyafua morotfua fírista ókkol za cúru goijjé. Ó ekka boddiyar musolmanor ma boinain, ó farar mazé fírista no golibo, ze góror mazé kuñitta aibo. Ó farar mazé fírista no golibo, ze farar mazé maiyafua uidda matá duñribo, uidda matá solibo. Hozorote janabe Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallam garottú aiba zettar mazé górot ai moicce gai, "Zammiluni, zammiluni, zammiluni." More ekka hombol zabai do, more ekka hombol zabai do. Hozorote Khodijatul Kubra, nobir zibonor fuañijja, Rofike Hayat, duri aiba de, hombol zabai diba de, nizor rangan diba de. Rang hone diye de? Hozorote Khodijatul Kubra rangan diba de, pegamboror matá loi, pegamboror matare sibi der, pegamborore cánti der. Allar zate pake tuáñre osormani no goribo, tuáñre halak no goribo. Rastar mazé yetim fua loi faile matar ottú nisi bad doiya, biwa maiyafuaindar bazar gori doiya, farar maincór murubbir hédmot gori doiya, Allar zate pake tuáñre nisfo nabud no goribo, nisfo nabud no goribo. Hozorote Khodijatul Kubra, janabe Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor Rofike Hayat, Allar pegambor bole, Hozorote Khodijatul Kubra duniyattún zonor bade yó sóol uggwá gorai. Maincór góre góre Hozorote Khodijar name borat gori dito. Hozorote Aisha Siddika rodiyallahu taala anha fusár loito, "Ya Rosulallah, one buri maiyafua uggwá, 40 bosóijja maiyafua, onor 23 bosóijja, 25 bosóijja zibonor mazé biya goijjó de maiyafua ibálla, one en gori kiyólla ottú fet furera, en gori kiyólla ibáre yadgiri goró ya?" Ó Aisha, tui ki zanibi ze thaimor mazé kule duniyar manúic bekkún mor ducmon ói giyói goi. Manúic ókkole more fattór mari mari loraiyé. E zominor mazé more honikka buz doiya no accíl, buz doiya no accíl. Mor bibi Hozorot Khodijatul Kubra rodiyallahu taala anhaye more doulot di, more mal doulot bekkúne more gosai di felaiyé. E Khotija, mui baáttu zodi ocánti aile mottor Khotija ibáye more buz dito diya. Hozorot Khodijatul Kubra rodiyallahu taala anhar en gori yad goitto, Allar nobi garottú ai zettót mazé Hozorote Jibril alaihis salatu wassalam foila cúrur wohi, nobittún zettót mazé Buhári Córifor rewayetor mazé asé, Allar nobittún zettót mazé gat accíl, gator mazé zai Allar nobi gare Héra buli hoó. Yar de nobi etekaf loito, lacón furaile Hozorot Hodija barai dito. En goitte goitte arek din Hozorote Jibril alaihissalatu wassalam gare Hérat ai bade nobire hoódde, "Iqra ya Muhammad." Nobi hoódde, "Ma ana biqari." Añí fori no zanim. Babun kaifa kana bad'ul wahyi, ar añár fisé Cékul Hadis ókkol asé. Buhári Córifor Imam Buhári rahmatullah alaihi bad'ul wahyi loi cúru goijjé. Allar nobir uore wahi keéngorí aiccíl, ére boyan goijjé Buhári Córifor cúrur mazé. Allar pegamborore hoódde, "Iqra, ma ana biqari." Añí fori no zani, iqra, abbar fori, ar abbar mazé maijjé siban. Gare Héra zai Jibril Amin ai, uggwá siban maijjé mottor nobittú dega zorai. Hodijai buz diyaró dilo de kombol zabai. Allar pegambor janabe Muhammod Rosululláre siban maijjé mottor sura Iqra. Allar nobi Hozorote Jibrilor fúañti fúañti fori Hozorote janabe Muhammod Rosulullah duri duri sallallahu alaihi wasallam górot ai foóñsi giyói. Ai baade hoódde, "Ya Hodija, zammiluni, zammiluni, zammiluni." Ó Hodija, more ekká hombol zabai do, hombol zabai do. Allar nobire Hozorot Hodija hombol zabai diye, "Buso der ya Muhammad, Allah tuáñre ocórmani no goribo." En hoi baade pegambor hoódde, "Hodija, mottú ahéri thaim aiccé fán lager, more íba sibilo diba, ono diyo né." En hoi ar Allar nobiye hoito saádde, tommade pegamborore Hozorot Hodija hoódde, "Ó ekká boddiyar musolmanor maiyafua, Hozorot Hodija keén gosala maiyafua sa." Hozorot Hodija pegamborore hoódde, "Ya Muhammad, ya honan aijjó nobuwotor ohi aiccé de, aijjó nobi óiye de ar nobiye hoi no fare. Ya Muhammad, one manúic zibáye onore gare Hérar mazé siban maijjé de manúic íba dehón né?" Hoódde, "Dehámor." Hoódde, "Tiyari?" Hoódde, "Góror dorozat tiyari óiye." Etún mazé Hozorot Hodija matát rumallan felai di félaiye. Ó ekká boddiyar musolmanor maiyafua, Hozorot Hodijatul Kubra matát rumal felai di baade pegamborore hoódde, "Ya Muhammad, íba dehón né?" Hoódde, "Dehón, no dehómor." Hotá buzí no faro né ki? Dehón né? Hoódde, "No dehómor." Ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, íba jinnat no, diyo no, íba uggwá Allar mohluk, tuáñr bálailla aiccí diya. Hozorote Hodijatul Kubra Allar nobire loi dóri, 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 yían mazé uggwá bicí Tourator agor asmani kitabor uggwá alem accíl, añáttu nam fora giyói. Íbar hañsé zai baade Hozorote Hodijatul Kubrare sasato bái zai baade hoódde, "Endilla, endilla mamala ya." Endilla, endilla mamala, añár hocom gare Hérat giyé de eçé, añár hocomoré bóle siban mari Iqra hoi aró fori fúnar, Allar nobiye hoór, Hozorote Hodijatul Kubraye hoór, etún mazé dola dari ói giyé goi, suk añdá ói giyé goi. Agor asmani kitabor alem íbaye hoódde, "Ó Hodija, ya Muhammad, mui zodi juwan óitum bóli, tuñí tuáñre modot gorí faittum. Íba jinnat no, diyo no, íba kessú no. Íba ó forista, ze forista Hozorote Musar fore aitó." Hétun mazé manúic íbaye hoódde, "Ó Muhammad, tuáñre tuáñr Mokka ola neelai dibo de ottór mazé. Mui zodi hoiccá táitum bóli, tuáñre Mokkar manúic ókkole tuáñre osommaní goríbo de ottór mazé. Mui zodi hoiccá táitum bóli, tuáñr modot gorí faittum." Allar pegambore hoódde, "Au mukhrijiyya, manúic íne more neelai di félibo né ki?" Hén hoiyé mottor íbaye hoódde, "Tuáñre bóli no, zetún Allar torfóttun tuáñr héndilla wohi loi aiccé, bekkúnore koume nakodori goijjé, koume nakodori goijjé." Hotá uán buzá balla somodde, Hozorote Hodijatul Kubrar matát rumal fori giyé mottor Hozorot Jibril Amin dorozat tiyai cílle dóri giyé né de. Baba de zuwa, ekkebar musolmanor maiyafua rastat mazé tui góror uçar mazé bare bare rumal sára tui matár mazé ekkán eskart bani tuñrot de, tore hon coriyote jaiz diyé de? Onora bibi aindore no hoó né ki de? Forda goron nan foroz diyan onora hoiyó né? Bái o muhtaram buzurg dosto, ze farar mazé zena solibo, rahamotor forista no golibo, ze góror mazé kuñr táibo, falok kuñr, fosa kuñr, ar hodún maincóttu falok kuñr hodún táke, inar mosola alo. mazé fakka fakka táibo, alga morotfuaindóre dhok dahaibo, kar bodi dahaibo. Allar zate pakor rahmotor forista góror mazé rizik loi aiyé de, fottí din binna sóore manúic ókkol fojoror nomás fori neeler mazé forista bóle rizik loi foóñse gái. Ze góror dorozar mazé uidda matá sulú sare diyo foredilla gorí maiyafua fojoror nomás no fori aró befonodde gúmottú uçé de góror rizik dibo né? No mate zuwa? Beça fojoror nomás foitto giyé goi. Beça toboligot giyói, hakku toboligot giyói, ere beçi uçé de hoó bade. Forista rizik loi aró borat gorí bizar gorí de hé thaimor mazé. Híbare zodi obade diyo foredde dekíle sulú sare zap furai, e góror rizik dibo né? Beçare hoó de, tui hon kisimma beça? Góror mazé 10 tiya hamai aní no faros, hamai aní no faros de híbar zoriya ya. No buzó né ki de? Íbaye tana de de hare, gus mare de hare, beçare. Tor beçaye nomás dua fori, Allar rahmot tani tani besara hono din, hono din mosjidor get foijjonto ainní. No buzó né ki de? Rizik ottu rahmoti rizik. E maiyafua íba eskart ekkán matát di, galor mazé sainna ekkán dóri aib gorón né ki de? No mate zuwa? Bade bazuk be eddur gat di aró. Maiyafua. ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن. Beçare bade cúndor honi gorí dahái no fare, ar tal tubair muúntu than thani boiccé. Eskin mobail uggúa loiyé, bidi kol maijjé. Hé góror mazé rahmotor forista rizik loi golibo né? Beçare to mor mobail 1000 tiya dese na, beçare to mottú tiya nai. Tui ki beça hoó de? Eén hoi ela azzon no dóribo, ela beçaye 1000 tiya di no fare de, guijja mas fora maidde aní di no fare de, niki beçar hosúr, niki beçar hosúr, Allar bisar gorí hoó. No mate zuwa. Ite de besara agor hátare diman sabore nisi bosi roi, ar holdila gori rahamot lamai ane de sura tura cíki ar. Beçiye rahamottú dóri doriyattú bái dóri sabur dóri ekka lorai dile, hé góror rahamot aibo no ze. Hozorote Hodijatul Kubrar matáttu rumal fori giyói de, forista tiya accíl né de, sorhari duijjar mazé zena gora cúru goijjé mottor. Suke zena gore. Allar pegambor hoó de sukot zena, an-nazar, son, háte zena gore, hátot zena, al-batash, dóron, thénge zena gore, théngot zena, al-mashi, añçon. Galot zena, alga morotfuar loi maton. Ín soler ki no soler ze? Añárar farar mazé rahamot aibo no ze? No mate wa? Ek bossa soi fosé. 80,000 tiya no ói aró ki 20,000 tiya óibo né ze? Ín kiyór zoriya? Ek lombor, nari cúndor, bari cúndor. Nari cúndor, bari cúndor mane hotá buzí, murubbi sáb keén buijjó de one, báñgi de one. Ronge ronge cúndor de né ze? Nari cúndor, bari cúndor mane ze góror maiyafua fañs ottó nomás foribó, hócomor etaat goríbo, forda motabek solibó, íbar hoó de nari cúndor. Bari cúndor. Maiyafua zodi ahlak cúndor óile íbare nari cúndor, hé góror ki cúndor óibo? Bari cúndor. Ítarar mazé ecce sonailé azzon loi binna ói zaiboi. Borkot hoó de yián eri ze. Etolla forda hoó de yián Islamor bútore asé. Onora fordare Islamor bútore nai buli hoi tuli félaiba saiyó. Onorar farar moloi ókkole hoó de no fúnor, aijja añí hoó de óile fúno. Ze farar mazé zena solibó, ze góror mazé forda no táibo, ze góror mazé maiyafua uddá matá solibó, Allar rahamotor forista gór yiánot goilto. Ela mosola buzí faron né de onorare, ela hotá honnán de bele aiccé de, Hozorote Ibrahim aláihis salatu wassalamore sorhait tuli, oinot melam mare de ottór mazé cóitanne zaiba de hoó de ya. Sorhait tuli zodi melam maitto mone óile, tuáñrattú ekzonottú uggúa uggúa nari aní zena gora foribo. Zettót zena cúru goijjé, sorhait fatol ói giyé goi Hozorot Ibrahim aláihis salatu wassalamore. Oinor mazé melam maijjé, melam maribar fúañti fúañti oin banai de Allah. Hone banai oin? Allah. Faní banai de Allah. No buzó né ki de? Toi oin banai de Allah, ye oin de نار كوني بردا وسلاما. Baikká gorí hoiyé de bec no hoó. E oin, harak maijjé de oinore, tui ki ói zagói, thánda ói zagói, sai, firiz ódde thánda dóribi sai, وسلاما. Beci thánda óile Ibrahimottún thánda lagibo. Eddur thánda óibi, zeddur thánda loi Ibrahimottú tokolif no. Hotá buzón né de? Hozorot Ibrahim alaihissalatu wassalam Allar zate pake fare ki no fare? Allah saile fare, fanir doijjat maze oin dorai, oinore bagan banai. Allah tui boro karigor, pahár báñgi saigor banade, saigor balu sor. Allah tui boro karigor, tuni sára asmane raikkó de sóinnor ufor. Kiyóre cefa, kiyóre dor tui gazor, kiyór biyaram ceggeça gazor, aga háiya gom óiye buli hoór. Allah tui boro karigor, tuni sára asmane raikkó de sóinnor ufor. Allah tui boro karigor, pahár báñgi saigor banor, saigor balu sor. Allah fare ki no fare ze? Ze oin Nomrode zaille, e oinore Allaye oine oin zol. No buzó né ki de? Tor bútore pawar asé de, pawar añí loi félailam. No buzó né ki de? Bái o muhtaram, buzurgo, dosto, faniye manúic dufai mare. Fanir tolat zai Hozorot Yunus alaihissalatu wassalam moijje, moijje né ze? No more, iín Allar kuduroti. Hozorot Ibrahim alaihissalatu wassalam tarikor kitabot bout dhilla leikké, Hozorot Ibrahim alaihissalatu wassalamore oinot deki, e decor dhor maincór zer fuaye hoódde, "Ó Ibrahim, tui aziya endilla zolodde oinor maze no kalla furor?" Ki hoiyé de? "Ói zolodde oinot no kalla furor?" En hoiyé. Ibá ye hoiyé de, "Mui en uggwá montoro faijjóm, la ilaha illallahu Ibrahimu Kholilullah." En uggwá montoro faijjóm, ze montoro zodi tuiyó foródde óile tuiyó no foribi, maiyafua zak maze en hoiyé de asé. Kintu bañs tarikor kitabot Hozorot Ibrahim alaihissalatu wassalam sukor faní no félar, kintu kolobe foriyad gorer Robbul Alaminore. Ó Allah, حد سے ابتر ہو گیا میں، حال میرا ناساز کا، کر میری امداد اللہ، وقت ہے امداد کا۔ Ó Allah, maincóre rastar maze maincé marile bafor uddú mare buzá goi. Aziya mor bafor uddú maye more oinot furai der. En hoi baade Hozorot Ibrahim alaihissalatu wassalam zargoi. Zati zati hoddúr zai baade ekkán zagar maze bole manúic ól sob bondi ói tiyai. Tiyai de eçe Hozorot Ibrahime hoódde, "Ó bái, eçe bát der de niki?" Hoódde, "Na, ki óiye de?" "Aziya decór badicár zer fuaye hoódde zamai basi loibo bole ibar fosón loi, hoódde hatarot maze baccáye oçal diye de, zedún morotfuain asé, bekkún hatarot maze tiyaito hoiye, etolla añára tiyai gai diya." Hozorot Ibrahim hoódde, "Muiyó tiyai cón." No buzó né ki de? Tiyaiye, tiyai baade maiyafua gúrar fore suwar ói, sai añti, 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 lasottún aiyaró zar kualor maze leikké. No buzó né ki de? Ibar kualor dháke foóñiccé goi. Hozorot Ibrahimore thani loi baade bafor dháke loi giyé. Bafore hoódde, "Ó baf, fua ibá fosón goijjóm." Bafe hoódde, "Ó zi, tor fosón, mor fosón. Don doulot no táile ki óiye? Doulot háilla bín na fura zaibo goi." Furaibo ki no furaibo de? Aziya añí tuáñgor háilla óre, tuáñgor fura zon tuáñgor. Kiyóttu doulot no táibo, kiyóttu no táibo, bekkúnottún doulot fura zaibo goi, odi addi hókumot zaibo, doulot zaibo. Kintu odi tui baiccót diba beci barik morotfua. En hoi baade Hozorot Ibrahim alaihissalatu wassalamore bibi Sarra alaihassalatu wassalamore neka di félaiye. Neka di baade ela. Etún maze bibire hoódde, hoór hoódde, añáttun hijrot goitto mone hoór. Bafe hoódde gor. Zerfuar hoódde bafor átot ták. No buzó né ki de? Baf baccá, baf ki de? Hotá gom gorí buzón na onora. Ói hotá behói né ki zurani aiyér onottún? Baf ki? Baccá. Bafe hoódde ó zi, tottú táito mone hoór ták. Hozorot Ibrahim hoódde táito mone hoór, zerfua hoódde no. Añár hócome zodi añáre doriyar sórot loi zane héçe zaiyum. Zargói Hozorot Ibrahim Erakottún hijrot gorí aró Harranot giyé. Harranottún hijrot gorí aró Misirot golor goi. Hoçé golor goi de ze? Misirot. Misiror mazé ze honó badcá, ítare Feraun buli hoi aró ki de? Lakob. Musar zomanar Feraun no. E zomanar badcá ítare ki hoó de? Feraun hoó de. Íte bóle beci bodmac. Zaga zaga cokidar ókkol tiya gorai diye. Hozorot Ibrahim alaihissalatu wassalam nizor bibire uçór fore tuli ba gurar fore tuli, onora giya dekkó né? Ki hoó de? Bou loi zaito de age? Falki, falki, falki. Fora zar goi de zuwa. Añárar Rohingya urar mazé falki asé. Asé né ze? Falki bóri aró nizor bibi Sara, beci cúndor accíl bibi Sara. Loi zar de eçe fotór mazé cek kusot foóñiccé goi, cek kus ola hoó de eçe ki? Hoó de eçe ekkán hoó de mor amanot accíl. Hoó de kul, no kulim, kula faiyé. Kuli saá de, 14 din na sanot dóilla. Duñre duñre Feraun badcá zaiyóre hoó de, tuáñr decót zuwan fua uggúa loi, maiyafua uggúa loi goillé gái. Hozorot bibi Sarar sombonde Hozorot Ibrahimottú fusár lor, ibár fore ki hoó de añár boin. Islami boin hoiyé deri de, kolimar boin hoiyé deri. En hoiyóre añára báiyoré fotót tiya goráiyore Hozorot bibi Sarare loi zai baade Feraunor mehelot golai. Ki goríballa? Nauzubillah. Bodmaci goríballa. Allah Rabbul Alamin Muslim Corifor rewayator mazé asé, Hozorot Ibrahim alaihissalatu wassalam ze zagar mazé tiyaiye, zaga yián loi Feraunor mehel loi Allah Rabbul Alamine mazor forda hátai di félaiye. Onora alhamdulillah no foriba niki? Ar to murubbi sáb matá kalla ar tor bazi, en soro bore. Tuáñra mane daktor tara hote 5 gonta waz goitte bole, ar 1.5 gonta, 2 gonta funi ar onora matá ar tor bazi ki hotá? Aijja waz cúru na. Hozorot Ibrahim alaihissalatu wassalamor bibi, bibi Sarare Muslim Corifor rewayator mazé Imam Muslime hádis ibá rewayat goijjé. Ar dito sar, formar de Imam Muslime hádis rewayator mazé فشلت يده. Feraunor ar keno giyé goi, cólo giyé goi, engori hafez. Ó baade tui beci hoó de, ó mane ekkar maiyafua na. Ó zi hoór mallakka, ó dua gossá na. Mui yar baade tar hono maiyafuaindóre ki no lagaim? Át no lagaim. Hozorote bibi Sara Allar dorbaror mazé dua goijjé, Rabbul Alamin, aijja ete mui uggúa nobir bibi ói baade mor gar mazé át tuille. Allah, tulir yó tui Rabbul Alamin, tui Gofur Rohim, maf gorí dese na. En hoiyé mottor Allar zate pake át gom gorí diyé, ite lal silai no fari abar thainne. No buzó niki de? Tanibar fáñti fáñti abar lolo giyé goi. Lolo ói baade dua gora faiyé abar gom óiye, abar ekbar, duibar, tinbarot. Ite hoódde, ó ba, toré lari no faribó, tor dóilla ar uggúa de eçé asé. Bibi Sarar dóilla ar uggúa eçé asé buli hoi. Allar zate pake Hozorot Ibrahim alaihissalatu wassalamor nosolottú Mokkare abad goittó mone hoór. Ki hoór ze? Mokka Coriforé abad goittó mone hoór. Hozorot Ibrahim alaihissalatu wassalamor bibi, bibi Haja, bibi Sarare Feraune hoódde, zagói, zagói, ze buli aiccó, se buli zagói. Ó babba, eçé ar uggúa asé, zoikká maiyafua ibá ekká gosílo buli hoi. Bibi Sarare, bibi Hajarare bañdi banai aró di félaiya. Ibá tor hédmotolla buli hoi diyé. Loi zai baade bibi Sarattún fuain cuain nor, Allar keéngori kuduroti ókkol, Allah keéngori sona de. Hozorote bibi Saraye loi zai baade bibi Hajarare biya di félaiya. Biya di baade bosór der bosóror bútore cúna sanor dóilla fua uggúa giyé goi, fua óiye mottor hótin nari cúru giyé goi. Ki ói giyé de? Hótin nari cúru ói giyé goi. Hozorote bibi Saraye Hozorot Ibrahimore hoódde, "Ó Ibrahim, tor bou ottu tor fuare añár sukóttun dure gorí fela, bormat de goi." Asóle Allaye yián ekkán gorédde, Allattú ekkán ki asé? Hékmot asé. Hozorote bibi Hajarare Hozorote Ibrahimore dure goittó hoór, hoillar boro Ismailore dure goittó hoór. Yá bibi Sarattu fuain suain no. Hotá gom gorí mone raikko de. Ela fua honnottu óiye de? Bibi cóñçottú óiye de, neká gorai diyé de, nize bade ótin kinne de. No buzó né ki re? En hoi bade loi zai. Allar zate pake oçal gorér, "Ó Ibrahim, tuáñr bibi Saraye hotá ziyán hoór yían tui mano. Tuáñr bibi dó tuáñr fuare uçór fore tulo, tuli bade Baitullah Corif tufane Nuh mazé báñgi giyói." Hotte báñgi diyé, tufane Nuh mazé Baitullah nisfo nabut ói giyói, Baitullar meçigan tuippagan usol ói táki giyói. Loi zai bade tuáñr bibi dó fuare zaga yíanot dógoi. Hozorot Ibrahim alaihissalatu wassalame nizor bibire tuli aró mone no hoileyo hoillar boçor fut, hoillar boçor bibire eri to mone no hoileyo Allar zate pakor oçal loi Allaye emtahan gorédde zuwa. Cóñço táti emtahan subject uggwá mazé goijjé, fas óiye ki no ze? Ela dusara subject cúru óiye, nizor sukóttun nizor hoillar tukurar bibi, hoillar tukurar fuare loi Mokka Corifor sitil moidanor mazé loi zargói. Loi zai bade Mokka Corifor sitil moidan ziyán mazé ki asé, ziyán Hóuze Kousaror ki asé, Hóuze, ibá ki Zomzomor kuar kua asé, zaga yíanot loi zai sitil moidanor mazé. Hozorot Ibrahim alaihissalatu wassalame bibi Hájarare dó loi, Ismail dudor fuare loi mar kulot di, ek mockizá faní di aró olfo gorí házur di zargói. Hozorot bibi Hájara hoódde, "Ibrahim, Ismailor baf, góror mazé accílam de, añí baf ma loi dol ói faittam. Añáttu aziya bacca uggwá óiye, añár ótinor hotá dóri añáre sukóttun ator gorí filor." En hoiyóre Hozorot Ibrahime honó ekkán juab no der, bibi Hájara fusár lor, "Ken bahádur maiyafua sá? Ó Ibrahim, niki añár ótinor hotá loi goródde, niki asman walaye tuáñre oçal diyé de?" No buzó né ki hotá? Ken hoiyé de? Niki ótinor hotá loi goródde, niki asman walaye tuáñre oçal diyé de? En hoiyé mottor Hozorot Ibrahim alaihissalatu wassalam hoódde, "Hájara, mottú toré eri zaito mone hoódde no, asman walaye more oçal di diya." Emtahan one faribá né, manibá né? Só. Manibá né ki onora? Uggwá fuaye de fuare dó mare en ekkán zagat eri zargói. Kurane hoi aibó, añí no hoiyum. Hozorot Ibrahim alaihissalatu wassalam oça hottú zai Baitullar uore muú di dua gorer, "Rabbana inni askantu min zurriyati biwadin ghairi zi zar'in inda baitikal muharram. Rabbana liyuqimus salata waj'al af'idatan minan nasi tahwi ilaihim warzuqhum minas samarati la'allahum yashkurun." Ó more banaiyóde Allah, mui eri zomor goi, mor aulador bútottún, zurriyator bútottún, biwadin, en ekkán gola sirar mazé, en ekkán gola sira, eçé hottú mura, eçé hottú Sofar far, eçé hottú Morwar far, eçé hottú Jabal Rahmot dikkó de, fare gas asé né? Onora hoiyon no zo? Eçé hottú Sofar far, eçé hottú Morwar far, eçé hottú Jabal Rahmot, Jabal Abi Qubais, e duta far ókkol. Hozorot Ibrahime dua gore, "Inni askantu min zurriyati," mui eri zomor goi mor aulador bútottún, biwadin, en ekkán gola sirar mazé, ghairi zi zar'in, zere honó keti yó nai. Zorat insanor keti yó nai, insane biyai de fuain suain yó nai, inor keti no nize. Ghairi zi zar'in, zere honó keti yó nai, manúic yó nai, faní yó nai, faik fucúddo nai. Ghairi zi zar'in inda baitikal muharram, tor hurmot ala góror dhake romot. Allah e romot de, "Rabbana liyuqimus salat." Allah, tara nomazore kaim goríballa. Aró dua gorer, "Waj'al af'idatan minan nasi tahwi ilaihim." Manúic ókkolor bútottún hodún maincór kolobore tui, bekkún no hoó, manúic ókkolor bútottún, "Waj'al af'idatan minan nasi tahwi ilaihim." Manúic ókkolor bútottún baáz maincór kolot tui ikká firai de. "Warzuqhum minas samarat." Allah, tarare tui kulagar rizik ókkol de, "la'allahum yashkurun." Hái baade tor cúkur gorí fare fán. Hozorot Ibrahim alaihissalatu wassalame dua beci hótara goijje. Manúic hodúnor kolobore ikká firai de, tarare gulagara rizik de. Duniyar mazé ze honó ekkán uttom ciz toiyar ór, Saudi Arabot import ór, onora fusár loit faribá. Iín hát duwar borkot loi hádde. Íte buzedde, Badcá Salmanor fua uggwá no uçé. Íte buzedde, iín añár bafor dina telor kuattú háiye buzon na. وارزقهم من الثمرات. Tarare tui gula garar rizik ókkol de. لعلهم يشكرون. Baitullar dháke zom nomaz fori fare fán, gula garar rizik de, to cúkur gori fare fán. Cúkure janani, cúkure lesani, cúkure arkani, cúkur mana, ó baadi aijja hóde goru duwa tinno zogora óiye de, enno moza óiye de, íba cúkure lesani. Kolobe cúkur janani, cúkur gaye, aza zobane cúkur gora. Tuáñr kolobe cúkur gora, tuáñr zubane cúkur gora. لعلهم يشكرون, or bútore tui cúkur gori giyé goi, Allah tor cúkur gori fare fán. Hozorot Ibrahimor dua, nobi ólor dua Allah zotfot kobul gori bilai. Allar zate pakottún Mokkare abad goitto mone hoiye, Mokka sitil moidan boni giyé goi. Hozorote bibi Hajara alaihis salatu wassalamore loi, Ismailore loi Allaye Hozorot Ibrahimore dusara subjector emtihan cúru goijje. Goijje né ze? No gore. کچھ پانے کے لیے کچھ کھونا پڑتا ہے۔ Kessú faito mone hoile kessú hárai fela foribo. Ela añára bekkún faibálla ki gori de? Lalsi gori de. Hozorot Ibrahimor andare Allattún Mokkare abad goitto mone hor. Hozorot Ibrahimor andarottún Ismailor nosolottún jonabe Muhammadur Rosulullah-re banaito mone hor, foida goitto mone hor. Allar zate pakottún Mokkare abad goribálla Hozorot Ibrahimore daitto iyánot emtihan goijjum. فأتمهن, Allah hoódde tui iyáno fura gori de. Hozorot Ibrahim alaihis salatu wassalame eri aró giyé goi. Tafsiror mazé lekédde faní yó fura giyé goi, házur ó fura giyé goi. Mar zodi feçor mazé zodi háiddo no táile mar dudottú dud aibó né? No mate zuwa. Hozorot Ibrahim alaihis salatu wassalamor hoillar boçor bibittún háiddo yó fura giyé goi, faní yó fura giyé goi. Udarolla honó gór nai, honó manúic nai. Keén goribo diya? Etún mazé Hozorote bibi Hajara alaihas salatu wassalam kene Safar faárot, kene Morwar faárot, kene Safar faárot, kene Morwar faárot. Háñtbar goijje bóle ze. Hozorot Ibrahim alaihis salatu wassalamor hoillar boçotta torfot torfot goredde Hozorot Ismaile faní háiballa keén fanittú laiggé hone hoibo. Bibi Hajara duñrer, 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 háñtbar Safa Morwa duñrer, Allattú keén fosón lager, mor Habib ar mor Holilor bibi aziya hoillar boçolla Safa addo Morwar mazé duñrer. إن الصفا والمروة من شعائر الله. Allah Kuran mazé hoiye ki no? Allar kudurotor nicani hoddé hoile Safa addo Morwa. Hozorote bibi Hajara duñredde, Allar zate pake háñtbar duñri baade, háñtbar duñra firaiyé, no buzó né ki de? Hojjoto sunnoto abikum Ibrahim alaihis salatu wassalam, sahabaye keram ókkole Allar pegamborottú fusár lor, "Ya Rosulullah, kurbani ibá ki tuáñrar baf Ibrahimor sunnot?" Hoiye ki no, añárar baf honnúa? Hozorot Adam bebar baf Hozorot Ibrahim alaihis salatu wassalam. Allah Safa addo Morwat Hozorote bibi Hajarar háñtbar duñraiyé, haji ókkoltú duñra fore ki no fore ze? Duñrai baade ela hoillar boçor ziyata asón no bóli hoi. Maye dhakai baade saat dottor mazé Hozorote Ismail for murire gujjottún faní uçer, ki uçer de? Balha mari faní uçer, Hozorote bibi Hajaraye guri guri hontorola balu dola guri hoódde, "Ya ma Zamzam, ya ma Zamzam, ó faní Zamzam, Zamzam." Allar zate pake kiyamot foijjonto kua ibár nam Zamzam rakí di bilaiye. Kitabor mazé lekédde Hozorote bibi Hajaraye zodi faní no osito bóle, no buzó né ki de? Duniyar manúic bekkúne faní hái faitto, Allar zate pake kua ibár mazé nila borkot diye, halla diye de. Onottu añár baf, añárar hoillar boçor tukurar nobi jonabe Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallame ar onno ze nosolottún foida óiye, hé nosolor cúnar san Hozorote Ismail Allah foida gorí di bilaiye. Faní ibát en borkot asé de bóle ze, faní ibá háile gesti berang ói zagói. No buzó né ki de? Añára faní háile tirác more de, Zomzomor kuar faní háile búko more bóle. Hózorote Bibi Hájara aláihas salatu wassalam zaga yíanor mazé faní hái hái zibon gorér. Ettó buzí faijjó né ze Hózorot Ismail ela ho subject or mazé fas óiye? Dui subject ot fas óiye né ze? Ela zibon gorér Yamanor uggwá kobilaye Jurham. Ki nam ze? Kobilaye Jurham, Yaman. Koume Saba ola. لقد كان لسبإ في مسكنهم آية. Ítara zaga yíanor mazé tarár nobir hotá, ulumar hotá, ottisari gorór zora ikká nozor ikká ar mouzu no. Zaga yíanor Allah toba gorí félai, tará héen to hodún manúic Makka Córifor dhákottú zargói de ottó masa át de fai kuro. Ze zagar mazé faní táibo goriba, hono zagat foijjó, hé zagar mazé fai kuro. Ítara moóic uggwá di feçáiye. Zaiba de hoódde, añára Bibi Hájarar hoódde ekká faní háibar zunna goi. Hoódde hái faribá. Hái baade bóri loi ítarare diyé faní, kúb moza laiggé, ítara hoódde zaga yíanot táile moi. Allar tó moksód kobila híbaré yó Hózorot Ismail biya hontú goríbo ítara no mane. Keén keén gorór dikká no zar lai. Toi ítara zaga yíanor mazé táiballa onumoti mager, akkuare mager. Bibi Hájarattú, Bibi Hájaraye hoódde sacúk gora foribó. Añár fua zodi dhoóñr ói, tuáñrare zaga yíanor mazé rakíto sailé tái faribá, noóile tuáñrattú keén gora foribó? Ítara zaga yíanot táikke, Yamanor kobila Jurham. Táki baade bosti, gura mikká bosti boni giyé goi. Ala Hózorote Ismail aláihis salatu wassalam, فلما بلغ معه السعي. Emtihanor sual arekkán dóro goijjé goi. Foila gun to uri maikká muri nai, ibá háit maikká kuwar. Ho maikká ze? Allaye hoódde, فلما بلغ معه السعي. Zettó bafor fúañti duribar thaim ai foóñiccé goi. Honnúa, Hózorote Ismail aláihis salatu wassalam bafor fúañti fúañti fuain gudún melat telat zai fare de ze onottu nai. Oba aikká melat zaiyum, oba bazarot tuáñlla dua sendal anis. Nizor bafor loi aró hór hoijja, hór hoijja, mati fare de 3-4 bosóijja. Ói de thaimot ador lage de, hoillar boçore ador lage de, ottór mazé, ettór mazé bafore kúabot dahár. قال يا بني إني رأيت في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى. قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين. Ki cúndor hotá, Kuran kene endilla cúndor duniyar mazé. Ze to mele, hé to mela za hoó dibo honnúa de Kuran. Hózorote Ibrahim aláihis salatu wassalam góror mazé roiyé, ratiya cópnot dekér nobi ólor kúab ói, nobi ólor gúm nakes, uzu no, uzu no báibo, no buzó né kiná? Tui fusár loi faribá onora alem ólottún. Nobi ólor gúmor mazé honó ekkán ciz deké yían wohí boni zaibo goi. Hózorote Ibrahim aláihis salatu wassalam ratiya gúm giyé de ottór mazé, ratiya dehér de nizor fua Ismailore zoba goríballa suri fusár de dekér. Sai hotá gom gorí buzá foribó. Haça giyé de no deké, ki dekér de, zoba goríballa felaiyé suri fusár de dekér. Binna suri uçé januar kurban goijjé, tar foddin gúm giyé, aró bar dekér januar kurban goijjé, tar foddin gúm giyé, aró bar dekér januar kurban goijjé, tin din fura giyé goi. Ettór mazé Makka Córifor rowana ói giyé goi, nizor fuare zoba goríballa. Allah januar loi razi no ór, Allah ki loi razi ór de? Nizor fuar rokto loi. Hózorote Ibrahim aláihis salatu wassalam aró foóñiccé goi. Mare hoó de, ó mor hoillar bibi Hájara, mor fuare ekká nal gorí de, mor fuare ekká mui cóbat zai. Ekká mojlisot zai, mor fuare nal gorí de. Maye gusol asol gorai baade nizor hoillar boçore hossor finai bafor fúañti nal gorí diye, aró ki hoór, ati dargó dargó aní faribán ekkán rosi de, ekkán suri de. No buzó né ki hotá? Ettór mazé bafe fuare loi zargói, zate zate hoddúr zai baade cóitanna hoilan de, شیطان دشمن ہے اولاد بنی آدم، دکھاتی ہے وہی راہ جہنم۔ Cóitanna mare zai hoó de, ó Hájara, foila tore dure gorí diyé, hodinor hotá fúni, ela tottú fua loi zargói, hodinor hotá fúni zogoraibolla. Ettór mazé bibi Hájara hoó hoódde, duniyar mazé baf zettór zalem óibo goi, nizor fuaindóre zogora ire nái. No buzó né ki de? Cóitanor gan háitte né? Cóitanore menar mai zargói de hoçé roiyé de menar moidanot. Decór manúic zargói bidece sanulile fosintun. Onora de eddur zai no faro, añára zai no farir. Baade Pakistanottún, Indiattún musolman zadde dekíle bátor hainja bori roiyé, fotót háiballa. Decór manúic zargói bidece sanulile fosintun. Faní zorer sukottún, dil hánir biyagunottún. Duan goijja zargói Mokka Córife, zai no farir fara goribe. Duan goijja zargói Mokka Córife, zai no farir fara goribe. Mina zaiya fattór maittam, boc cóitanor mukottún. Allah faní zorer sukottún, dil hánir biyagunottún. Hozorote Bibi Hájarare, no buzó né ki de? Duha diye Allah hoódde, duha hálla diyos. Tor gaar mazé kiyamotor fattór mara fai, fattór marer né de? Marer né de? Hoddúr zai Ismailore hoódde, 3-4 bosóijja fuare hoódde, tor bafe tore rosi loiyé de banibálla, suri loiyé de zogoraibálla. Etún mazé fuaye hoódde nizor bafe fuare zogorai de, hono itihasor mazé leká nái, hono sammaigor leká nái. Yián tu guwá e fattór kiyamot foijjonto Allah hoódde fattór hát tak. No buzó né ki de? Yar baade Hozorot Ibrahim alaihissalatu wassalam menar moidanot loi zai baade nizor fuare hoódde, قال يا بني, ó mor hoillar fuçur fut, إني رأيت, mui rait deikkóm de, في المنام, gumor mazé, أني أذبحك, mui tore zobor modde deikkóm. فانظر ماذا ترى, ó fut tui more ki mocuwara dibi de? No buzó né ki de? Hé duniyat zeén bafor hén fua. قال يا أبت, ó mor hoillar boçor baf, افعل ما تؤمر, tui tore Allar zate pake ziyán order goijjé yián tui gorí fela. ستجدني إن شاء الله من الصابرين. Ankorib tui more tui zogorabi de, ottór mazé sobor gorinnar bútottu faibi. Ela bafe fute boi aró hotábattára fáinar ói giyé goi. No buzó né ki de? Hono ói giyé de? Bafe fute boi emtahánor sual fura óibar thaim ai foóñiccé goi. Sabjekt ala ho lombor gua soler de ze? 3 lombor gua. Bafe fute hotá soler, hotá soler, soler, soler. Etún mazé fuare hoódde, ó fut nalo, tore mui zogora felam, Allar wal fura gorí felam. Asmanor íba sai roiyé. Fíristare hoór, no banate hoilé Adomore. Keén gorór sa, hoillar boçor futore aní zogora dibálla toiyar óiye mor Ibrahim. Futore hoódde, ó fut, tore banom. Fuaye hoódde, ó fut, oba, dabos goríban. Atikka oba, zogora beccát mui tokolif fai. Ar tella ragile tuáñr gaar mazé rokto círi foille, oba, tuáñr biyadobi óibo. Mui motor ottór mazé biyadobi, bafor dafor mari loi zaibálla kina sobor. Hotá buzí faron né? Bafe doro gorí bainné, baní baade hoódde, oba, more tui uñte bori fela. Oba, tui mor cehera no dekós mane tottú zogora no zaibo. En hoi baade suri fusai zar no zar. Etún mazé fuaye hoódde, oba, rosi kúli de, rosi kúli de, asmanor fírista ókkol bekkún sai roiyé. Ó ba, zodi en hoilé Ismail keén besobori fua sawa, bafottún atten bani aró zogora foijjé. Ó ba, tuñí zogora de eçé mui bordac gorí tákim, sobor gorí tákim, tuáñttú more bana no foribó, tuáñr gaar mazé rokto foitto no dim, mui doro gorí himmotor sáte tákim. En hoi nizor bafe rosi kúli di fuaye hoódde, oba, tui more hoór ekkán zabai de no dekós mane, surire thel. Uth zogora thelar mazé de zuwa. Thelar mazé ebabe thaille de, thelar mazé dañçor bútore suri goli giyé goi. Fua zogora no za. Allah dhak mare, "Ya Ibrahim, e Ibrahim, قد صدقت الرؤيا." Tor huab keén ói giyé goi, háñsa ói giyé goi. Ki hoiyé de? Huab ki ói giyé goi? Háñsa ói giyé goi, tui zogora edde. Zogora edde deikkódde zogora gil no dehós, oçá ottú aibá de. Hozorot Ibrahim alaihissalatu wassalamor fuar zagar mazé dumba uggúa ai foóñiccé goi. Hozorot Ibrahime dumbare ki gorí félaiye, zoba gorí di félaiye. Hozorot Ibrahim Allar dorbaror mazé, emtihanor mazé cót cót maa kule fas ói giyé goi. No buzó né ki re? Hétunor mazé Hozorot Ismail alaihissalatu wassalamor dorot Hozorot Jibril alaihissalatu wassalam ai foóñiccé goi. Ó Maasum Ismail, Allar dorbaror mazé dua gor. Tor duar mazé amin hoibálla tamam asmanor ferista bekkún ki ói táikke, át tuli boi táikke, tui ekka dua gossá na, dua gossá na. Hétunor mazé dua goródde hondilla hoi faron né? Allah zedún maincé foribó, la ilaha illallahu, Ibrahimu Khalilullah, Musa Kalimullah, Nuh Najimullah, Isa Ruhullah, Muhammadur Rasulullah. Zedún maincé kalima la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah foribó, Allah tui manúic bekkúnore gunáre maf gorí di aró jonnotot golai di fela. Allar zate pake dhak maredde, Ismail, añí tuáñr dua kobul gorílam, zedún maincé añár sáte cirik no goríbo. Manúic íne zodi duniyar mazé olfo gorí guná goríleyo, añí Allaye kolma ibá foijjé dóile, cirik no goré dóile manúic ínor guná maf gorí di felaiyó. Ela Hozorot Ibrahim alaihissalatu wassalam emtihan yiánot to fas ói giyé né ze? Fas ói baade ela, abar ela. Hoyek din baade Allar zate pake formar, وإذ يرفع إبراهيم القواعد وإسماعيل ربنا تقبل.